Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua hoko mai tuai e hukui fakatufono ha Thailand, ne nofo atu ki Niu Silani ke he motu, ke fakatutala mo e tuku atu haana tau pepa gahua ke he Fakatufono Niue. Hohoko mai falu tau vakatoga he Pasifika ne kua leveki atu ai ke he tau vala tahi he tau motu he Pasifika. Malikiti hake e tau numela he tau peleoafi ne kua feoka ai ke he puhala tū, mo e fakamalolō e tau hatakiaga mai he faahi gahua leoleo. Ha ha i Niue he magaaho nei e hukui fakatufono he motu ko Thailand, hoko mai e lilifu nei ke he Aho Ua he faahi tapu nei. Kua fakafeleveia atu a ia ke he Fale Fono mo e tau lilifu he fakatufono, ko e hukui palemia he motu, ko e lilifu ko Pokotoa Sipeli, pihia foki mo e tau iki pule, ko Billy Graham Talagi mo Dalton Tagelagi. Ne fakamooli ai e tau fakafetuiaga he tau fakatufono ha Niue mo Thailand ke he tau 2013, ti kua hoko mai e lilifu nei ke fakatumau e tau fakafetuiaga ia. Ko e hoko mai fakamua la ia nei he hukui nei he motu, fakatau mai mo e hukui komisina ha Niue ki Niu Silani ko Mrs O'Love Jacobsen, ne nofo mau i Wellington. Ko e aho i neafi ne kua hohoko atu ai ke he fale gagao ke Niue Foou, mo e iloa ai kua fai fakatokaaga ke he 10,255 e tau tālā, ke foaki atu ke lata mo e fakatau he taha masini foou ma e fale gagao Niue Foou. Talahau e ia, ko e taha lagomataiaga foki ha Thailand ne kua maeke ai ke foaki e tau scholarship ke lata mo e tau fanau he atu Pasifika, ke o atu ai ki Thailand ke fakaako, mo e liliu atu ke he ha lautolu a tau motu ne o mai ai, ke lagomatai e tau gahua atihake. Kua maeke foki a ia ke fina atu viko ke he motu, mo e kitekite ke he tau faahi gahua fakatufono, pihia foki mo e tau pisinisi, ke kitia ko e heigoa foki falu puhala ne kua maeke e motu ko Thailand ke lagomatai a Niue. Pehē e lilifu nei, loga e tau mena ne kua kitia e ia kua maeke ke lagomatai e tau puhala moua tupe he motu, ka e mua atu ke he fakaaogaaga he tau loto matala, mo e tau fakaakoaga mai he motu ko Thailand, ke he tau faahi fakafua koloa, mo e tau faahi fenoga evaeva. Ko e amanakiaga to maeke he fenoga nei ke fakamalolō e tau fakafetuiaga fakafakatufono. Amanaki ai e lilifu nei ha Thailand ke tuku fenoga ai he aho Falaile a pogipogi. Kua hohoko mai falu tau vakatoga mai i Toga, Samoa mo e Atu Luga, ke lata mo e taha fakaholoaga ne kua kau fakalataha ke lata mo e kitekiteaga mo e levekiaga ke he tau vala tahi ha Niue mo e atu Pasifika. Ko e fakaholoaga ne kua fakahigoa ai ko Ika Moana, fuafua kua fā tuai e tau he fakagahua, mo e lahi e onoonoaga ke fakamalolō e tau fakaholoaga ke he puipuiaga he tau vala tahi he atu Pasifika, mai he tau toga futi ika ne kua o atu pule noa mo e futi ika ke he tau vala tahi. Pehē mai taha he tau iki vaka ko Tony Hayes, ko e fakamua hanei ke maeke a lautolu ke taute taha fakatātā ke he motu ko Niue, ne kua lauia ai foki e tau hukui fakatufono. Ko e aho nei, taha e fakatātāaga ne kua kamata mai i Alofi ke hoko atu ai ki Matavai, kua maeke e tau hukui fakatufono ke kitekite atu ai ke he tau vakatoga nei ne kua o atu i moana. Nākai fai vakatoga pehē nei a Niue ka e mahuiga, ha kua maeke e falu hukui mai he tau faahi futi ika, pihia foki mo e faahi gahua leoleo he motu, ke kau fakalataha foki mo e o atu fakalataha ke he falu tau magaaho. Amanaki e tau vakatoga nei ke matutaki atu ha lautolu a tau gahua, mo e tuku fenoga ke he aho a pogipogi. Hane malikiti hake e tau numela he tau lekua mo e tau peleoafi, ne kua mokulu ke he vao po ke feoka ai ke he tau puhala tū, mo e kua tupetupe ai e faahi gahua leoleo. Ko e pouli he pō Falaile, taha e lekua ke he palia i Tamakautoga, ne kua lauia e ua e peleoafi, mo e aho Faiumu foki, fai lekua ne kua tupu, ne fakamaama mai he takitaki leoleo ha lautolu a tau kumikumiaga. Ua e lekua ne tupu ai ke he tau puhala tū a Niue. Taha e lekua ne tupu ai he mafega hala nei a Tamakautoga. Ko ia ne poto ai ke he lekua nei, ko e tagata fenoga mai motu ko New Zealand, ko e turisi. Pihia ni mo e taha tagata nofo mau ke he motu nei. Taha foki e lekua foki ha mautolu ne moua ke he afiafi Faiumu. Ko laua nonofo mau ke he motu nei. Fita ni e hopo e taute ke lata mo e tagata ne kua fenoga mai New Zealand ke evaeva mai ki nei. Hopo he aho Ua, to fina atu a ia ki New Zealand. Ti fakahala foki a ia, ha ko e haana hepe ke he lekua ne tupu ai ke he afiafi Falaile. Ti ha i ai agaia a mautolu ne fai kumikumi agaia, mo e fakaotioti ai e tau kumikumiaga ke lata mo e pakia ne tupu ai ke he afiafi Faiumu. Ne pehē mai e takitaki leoleo, ko e tau talahauaga ke he tau peleoafi ne kua malona, mo e ko hai ka fua e totogi, ko e uta ni e mena nei ke he fifiliaga he iki fakafili, kaeke kua tā atu e tau tagata nei ke he fakafiliaga. Mau agaia ni a mautolu a taofi e tau motokā, kaeke kua fakaholo e kau peleoafi haau mo e konakava, maama nakai ni a. Ai ko e mena ha mautolu ia ke o atu a mautolu ke taofi a koe ke fakaholo e haau peleoafi. Ha ko e kakano, kaeke ni ke fakaaoga e kau peleoafi haau ka iloa e koe kua konakava. Ka hau nakai mo ia ki mua e tau ofisa gahua, ti lekua, ko e mena na haau ia. Ti tuga nei ia, tokologa he tau tagata fakaonoono ne ai fa fiafia ka ha ke he fakaholoaga he tau leoleo. Ka ko lautolu, ke taute ni ha lautolu tau gahua. Uho aki ha kua nākai fai tagata ne kua pahakia lahi, ka e kitia lahi e malona mo e tau totogi ke lata mo e tau peleoafi ne kua malona. Fakatumau ni e ole he faahi gahua ke he tau tagata, ke mailoga ha lautolu a tau puhala fakaholo, ke aua neke fai lekua, po ke pakia ke he tau puhala tū. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Ua nimo ko e aho fakatātā he maaga ko Tamakautoga ke he aho Falaile pogipogi, pihia ni mo e aho fakatātā he maaga ko Lakepa ke he aho Faiumu. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.